Assalamu alaikum. Onora screen or maze zedún fuain dekór, zedún manúic dekór, maiyafuain, morotfuain, e family só zedún manúic dekór, ín beggúnore de asé, e Bormar military government e, e tará militia zade time ot maze tará beggúnore gereftar gorí félaiye, Malamraing hoóde fara ennanor maze, zaga ennanot maze. E yiánor babute aijja onorare hóbor hoiyum, ar last ottu ére kessú maincór sóbi añí onorare deháiyum, zodi onorar egena guccí fuain ba honó ekzon militia zadde éilla fuain o foddo asé de óile, video furustaf sai de last ottu añí onorare kessú sóbi deháiyum, zodi onor egena guccí asé de óile añáre comment goríyore hámaka zanaiba. Hás gorí zedún manúic onora deikkó, ére gura, cóñço, maiyafuain, morotfuain, bura manúic, fottí ek dhilla manúic asé, mani 10-12 bosór, 13 bosór, 40 bosór, 25 bosór, éilla éilla manúic ókkol asé. Taráre bottomane ziyán Bormar Malamraing hoiyóre zaga asé, yíanor maze Myanmar government e gereftar gorí félaiye, yáni dóri félaiye tará militia zadde time ot maze. Tó prai ére onora deikkó de mutabek hom manúic no, prai cóta cóti manúic ére asé. Hás gorí cóta cóti manúic, beca beci manúic ókkol militia zadde time ot maze e Myanmar government e gereftar gorí félaiye de. Onora tó deikkón sóbir maze hodún manúic de ennan. Tó ebar sinta uán lage dua, há, itarare tó dóijje. Ebar dórar fore e Myanmar government military zara asé, tará e Rohingya inore ki hálot goríbo de ín Allah be zane. Zeddúr zana giyé, hás gorí e manúic e beggún inore eri no de aijjó foijjonto tarár átot maze asé, tarár kobzat maze asé. Ar e manúic inore keéngorí dóijje hoilé, itará de asé ekkán but loiyóre cóta cóti manúic, beca beci manúic onora tó deikkón. E tará beggún militia zar, militia zadde time ot maze ziyán Myanmar, Bormar zaga ziyán Malamraing hoiyóre asé, onora fottí ekzone sini, tará zodi Rohingya manúic óile one hámaka siniba. E yíanottú giya háriye fáñti zadde time ot maze taráre gereftar gorí félaiye Bormar military ye. E tará militia zadde time ot maze hás gorí. Ar last ot maze onorálla ekkán kúcir hotá asé. Ki hoilé, onor egena guccí, bái, boin, endilla ze honó ekzon onor egena guccír bútottu manúic endilla militia zadde time ot maze endilla añzi giyói fuain o foddo óile, aijjar video ibár last ottu zaiyóre onorare añí e manúic ín beggúnor sóbi deháiyum. Zodi tuñí sinó de óile añáre comment gorí zanaiyo. Tó añí onorare sóbi deháiyum de, e sóbi ín saiyó de óile zodi tuáñr egena guccí añzi giyói de óile hámaka ére tuwai faiba. Zodi tuáñr egena guccí ibáyo militia giyé de óile. Ar e dhái ibár maze asé de óile hás gorí. Toi video ibá beci interesting. Toi e manúic ínore de asé keéngorí raikké hoilé Bormar military hás gorí Bormar government e Malamraing hoóde yíanor maze e manúic ziín niki Rohingya militia zadde asé taráre hondilla gorí raikké hoilé de onora sóbi deikkó de mutabek ekkán zagar maze tará beggúnore buwá goráiye ekku fúañti, hás gorí maiyafuain, morotfuain, bura manúic beggúnore ekku fúañti buwá goráiye, onora tó sóbit maze deikkón. Ar e hóbor yíanor maze ocántir hotá óilde uán uán, hás gorí e manúic ín zodi beggún dhoóñr dhoóñr manúic óite fare, honó hotá no accíl. Hás gorí e dhái ibár bútore, e group ibár bútore zetará niki militia zadde asé, e Myanmar government e gereftar gorí félaiye de, ére gura fuain asé, gura maiyafuain asé, morotfuain asé, mani beca beci gura gura fuain ókkol asé, hás gorí tarálla beca beci sinta laibar hotá. Ar taajub hotá óilde uán uán, tará tó militia zadde sóiyi, aró bóle 10-12 zon uddá no, direct cóta cóti manúic ókkol, onora tó sóbit maze deikkón, beca beci manúic hás gorí. Tará beggún ekku fúañti militia zadde báiyain. Toi zetór maze e tará militia zadde manúic ínore Myanmar government e gereftar gorí félaiye, taráre eri dibo né no dibo, ín aijjó foijjonto zana no za, foroborti zani fariyum. Zodi itarár babote honó ekkán endilla goittó de óile abar arekkán notun video loi añí tuáñrare hámaka zanai dim. Toi ar hás gorí e tarár babote Myanmar government zetará asé tará hon hálot be goríbo de ín añára no zani, Allah be zane de. Zodi tuáñr egena guccí bái boinain, ze honó uggwá egena guccí tuáñr, mani tuñí video ibá sór mani, endilla tuáñr honó egena guccí militia zadde óile, endilla tuáñr no fodde óile, e añí onorare kessú tarár sóbi deháiyum, ére bútore honnúa mani tuáñr de éilla manúic asé né sai. Ar zodi asé de óile añáre comment goríyore hámaka zanaiyo. Tóile ebar añí onorare ekkán ekkán tará fottí ekzonor sóbi deháiyum, ekkán gorí kiyal diyére, diyan diyére, cúndor gorí saiyó tarár sóbi. Sóbigún no deháibar babote añí onorare ekkán hotá hoi di. Meherbani gorí zodi channel or maze noya ói de óile channel ore subscribe gorí félo ar video ore like do, bec maincór hañsé video ore share gorí do. Ebar tóile cúru gorí, let's start. Sóbigún saá cúru gorí.